Asteqsi nniḍen, a Dda Karim, ad nuɣal ar ayen i nekkni neqqar-as nnefṣul, neɣ ad nini, sɛan isem ahat, amek i sen-tsemma kunwi dagi, gar Ibukran-agi? Akka, awal-ayini lefṣul, xaṭer ik tura bɣiɣ ad d-fkeɣ tiɣri i Leqbayel neɣ akken ma llan, ad ten-d-ihdu Rebbi. Ilaq ad ttḥibbin taqbaylit-nsen. Ur d-iwwi ara ad rsen taqbaylit-nsen, tutlayt n baba-s d yemma-s. Awal kan i k-d-yini, ishel i uqbayli, ad s-d-hedreḍ, ad s-d-temmeslayeḍ, ad s-tutlayeḍ, ad k-d-yini awal-ayi ikka-d deg taɛrabt, awal-ayi ikka-d deg tturkit, awal-ayi ikka-d deg tefransist. Meɛna d awezɣi, d lmuḥal ad tafeḍ aqbayli ad k-d-yini awal-ayi deg taɛrabt ikka-d deg teqbaylit. Yeɛni, ttewḥideɣ deg Rebbi, issenta-yasen Rebbi icc-nsen deg lkerc-nsen i Leqbayel, ɛellen-d tutlayt-nsen d taɛdawt-nsen. Ad ken-ihdu Rebbi. Lefṣel mačči s taɛrabt. Lefṣel s teqbaylit, s tmaziɣt. Ad d-ddmeḍ abla tafṣil. Axeyyaṭ ittfeṣṣil, agzar ittfeṣṣil. Yeɛni ittḥiz tama ar tayeḍnin, ittḥiz amur ar wayeḍnin, issen ad ifeṣṣel awal, ittḥiz awal ɣef wayeḍ. Hata yeɛni, semḥet-iyi, aẓar n wawal. Lefṣul d aḥizi, d aɛeyyen, d awelleh n lefṣul useggas i nesɛa. Nekkni nesɛa sebɛa lefṣul. Nesɛa rrbiɛ, ad nuɣal daɣen akkin yiwen rrbiɛ, ikka-d rrabiɛ. D'abord rrabiɛ akked rrbiɛ mačči kif kif. Nesɛa tafsut, nesɛa anebdu, nesɛa ṣṣif, nesɛa lexrif, nesɛa ccetwa, nesɛa tagrest. Ad k-d-iniɣ acḥal n wussan i sɛan a Si Fares. Rrbiɛ yesɛa 41 n wussan. Tafsut tesɛa 46 n wussan. Anebdu yesɛa 31 n wussan. Ṣṣif yesɛa 50 n wussan. Lexrif yesɛa 70 n wussan. Ccetwa tesɛa 56 n wussan. Tagrest tesɛa 70 n wussan. Xaṭer-ik izgelli deg tazwara, nniɣ-d ayen i heddren akka tura. Ak qqaren le calendrier berbère, c'est le calendrier maziɣ, 13 mois, 4 saisons, ce n'est qu'une traduction. Xaṭer-ik zemreɣ ad sseqsiɣ, ad s-iniɣ acuɣer ɣuct yesɛa 31 n wussan. Ay adra, winna i d-innan c'est un calendrier berbère, ay d-yini acuɣer i yesɛa 31 n wussan. D acu i d ɣuct? Aya, atan cqerreɣ yiwen ara yi-d-yinin d acu ay d ɣuct s teqbaylit. Mi nekkini, ad k-d-iniɣ d acu ay d anẓar s teqbaylit. Ad k-d-iniɣ d acu i d lmeɛna aneṣli, d acu i d lmeɛna n mayer. Xaṭer-ik atan nniɣ-ten-id d ayini. Llan da yessefhameɣ-d akk d acu ay d furar, d acu ay d tudes, d acu ay d jamber. Atan yeɛni ayen yeɛnan lefṣul. Asteqsi nniḍen a Mass Karim, acḥal n lfal i yellan deg unegras ubuklan-agi? Yeɛni deg le calendrier berbère, yeɛni le vrai calendrier berbère, nesɛa aderyis, nesɛa tesɛa, nesɛa aderyis, askel, azenzi, talga, ɛinṣla, lam ugellid, ayl ugellid, iwjiben, nnayer. Atan d acu i nesɛa. D ayen igerrzen s waṭas, aṭas a Dda Karim. Ma nerra-yak-d asteqsi nniḍen kan, deg unegras ubuklan-agi a Mass Karim, yella leqdic n tfellaḥt. Nekkni akkagi i ten-nettfeṣṣil deg lkalandri-nni-nneɣ. Ahat akken i yura daɣen deg unegras ubuklan-agi-nneɣ, ad d-turiḍ keččini, acḥal i yellan? Akka, llan, lawan ubuklan n tfellaḥt. Lawan ubuklan, abuklan d leqdic, lxedma-nni. Lawan d lweqt n tfellaḥt, yeɛni ayen i d-icudden akk ɣer wakal. Nesɛa 21 n lawan. Isem-isen: tella Lɛezla, Iɛezriyen, Imerɣan, Buzeggaɣ, Leǧwareḥ, Ttber, Akal, Aḥeyyan, Nnisan, Asasfi, Tiriri n Tregwa, Afsar, Izegzawen Iwraɣen Iquranen, Tayla, Ɛinṣla, Adwel n Tfuk, Smayem, Iqeccacen, Lyali, Taɣalin n Tfuk, Isemmaṭen. Zik tameqqrant a Dda Karim, yeɛni. Wigini, win ara k-d-yinin illa zzyada neɣ nniqsan, anagar gar tama d tayeḍnin, deg la Berbérie s lekmal, deg tmazirt s lekmal, ad k-d-yini yiwen, llan aklan n tɣeṭṭen, aklan n dihin, timɣarin. Wigini d leɛwayed n leɛruc. Ad tafeḍ llan deg la Soummam ula ḥedd neɣ Igawawen. Ad tafeḍ llan deg Igawawen ula ḥedd deg Siwa. Ur d-nhedder ara leqdic n leɛrac, neɣ leqdic n twacult, neɣ leqdic n taddart. Wigini d leqdic yeɛnan Tamazɣa s lekmal. Tefriqt Ugafa akk. Ad k-iḥrez. Umkulla lḥaǧa, nniɣ-d acḥal n wussan deg-s, d acu ay d lmeɛna-s. Mačči tura ara d-nini, xaṭer-ik lweqt ur ɣ-iserreḥ ara. Win yebɣan ad inadi. Ad yawi, ad iwali taktubt-agi. Illa deg les librairies. U win ur nezmir ad t-yaɣ, aql-in d as-t-id-fkeɣ baṭel. Xaṭer-ik taqbaylit-ay mačči d ayla-w kan. N medden akkit. S idrimen i qeddceɣ, s idrimen i tt-id-wwiɣ. Tura win i yi-iɛawnen d lɛali. Ma yella ur yesɛi ara s-tt-fkeɣ baṭel i wudem n Rebbi, awi-d kan ad ilmed taqbaylit. D wayi ay d lfayda-inu. Tanemmirt a Si Fares. Ma nuɣal-d kan ar le calendrier-agi akken ad t-nessefser mliḥ a Dda Karim, ass n Imaziɣen-nneɣ, acḥal i yellan deg-s n lewqat? Dans la journée berbère. Neɣ ass aqbayli, neɣ ass deg teqbaylit. Xaṭer-ik dayi imxalaf gar Icawiyen d nekni, gar Siwa d nekni, gar les Îles Canaries d nekni, mxalafen yismawen. Wayi, ass-ayi, nniɣ-d tamurt n Leqbayel kan. Leqbayel amek i s-ssawalen? Ilaq ad d-iniɣ tidet. Nesɛa 20 n lawan, tiram, talliyin deg wass. Isem-isen, nesɛa tig, tafejrit, tafrara, udem n tṣebḥit, taṣebḥit, tanezzayt, azir, uzir, azal, azaylal, azdaw, tanaṣfa n wass, azizwu, tanalt, tameddit, aɣelluy n yiḍ, timensiwt, asensi, aɛezzer, tanasfa, nesɛa tagella, nesɛa imekli, tanalt d imensi. Tlata tikkal. Tlata tiram n lmakla, n tgella neɣ wučči deg wass aqbayli. Tanemmirt-ik. Uyi daɣen sfehmeɣ-d d acu ay d lmeɛna n tij, d acu n tfejrit, tafrara, udem n tṣebḥit, taṣebḥit, sfehmeɣ-d daɣen d acu ay d lmeɛna-nsen. Ur ten-id akk deg tnegrat-agi. Uyini kra yellan, kra win ittqelliben d acu ay d lmeɛna n wawal, ha-t-ay dayi, deg tektubt-ayi, le vrai calendrier berbère, anegras n wuklan. Nxuṣ di tira, nxuṣ di leqraya, a Mass Karim, ahat? Mazal, meskud ameksa, afellaḥ, amɣar d temɣart, deg tudrin, deg temdinin, deg sswaḥel, deg uzaɣar, deg leɛzuyab, ddren, taqbaylit ad tedder, tamazirt s lekmal ad tedder. Tanemmirt a Si Fares. A Mass Karim, acḥal n talliyin n tudert i yellan deg ugrat-agi i d-turiḍ akka? Akka, yeɛni, deg tmazirt s lekmal, dans la Berbérie tout entière, amdan yettidir talliyin. D acu-tent? Amek i yessawal? Yessawal, illa asgayez, as-tini tesgayez kra. Tella teswiɛt, tella tiremt, illa wass, tella ddurt, illa imalas, illa iwalas, llant tikraḍin. Wigi, Ad d-init, ilaq ad sfehmeɣ imdanen gar imalas akked iwalas. Imalas c'est la huitaine. Ddurt sebɛa wussan. Imalas tmanya wussan. Iwalas 28 wussan. Tikrabin, tlata iwulas, yeɛni 3 cchur. Asgayez, kra n drus kan, kra n ddqayeq. Taswiɛt, lweqt gar tiram. Tiremt, 2 ar 3 n sswayeɛ. Ddurt, sebɛa wussan. Ass neɣ ussan seg ucruq ar aɣelluy. Ma ad nini wara qqimen yid-k tiremt yelhan. Ad k-iḥrez, akka am tayi, abḥal tayi. Nekk d yid-k akked lmuṣentin ɛzizen. A Dda Karim, acḥal n talliyin deg useggas imaziɣen-nneɣ i nettɛic akka tura? Ad k-iḥrez Rebbi, ilaq imdanen ad d-fehmen. Yella lxilaf gar tiremt, gar tallit, gar lefṣel. Lefṣel nenna-d nesɛa sebɛa. Lewqat nesɛa 21 deg-sen daɣenni. Tiram, tella tiremt n lxedma, tiremt n lmakla, tiremt n usteɛfu. Nesɛa talliyin. Acḥal n talliyin deg useggas? Nesɛa rebɛa talliyin. Mačči rebɛa lefṣul, rebɛa talliyin. Isem-isent talliyin-ayini. Nesɛa tallit n uḥjab. Nesɛa tallit n lfuruḥ. Nesɛa tallit n uɣellet. Nesɛa tallit n uzraɛ. Aniwa lweqt? Anta tiremt? Aniwa lmaḥel? Nesɛa tallit n uḥjab, tbeddu ass n 15 deg jamber, tettaṭṭaf iwalas n wudes, tettaṭṭaf iwalas n furar. Nesɛa tallit n lfuruḥ deg wayyur, deg cchur, deg iwalas n meɣres d yebrir. Nesɛa yiwet n tallit d tameqqrant nezzeh. Uqbel ad tt-id-adreɣ, ad d-adreɣ tallit n zerriɛa, ukraz, n tmara i s-qqaren, tallit n tmara, tallit n lxedma, anagar ahember kan. Tbeddu deg tuber, tulest, tudest, alma d 14 jamber. Isem-is tallit n uzraɛ. Tella-d tallit uɣellet, d tameqqrant, tesɛa 140 wussan. Anida nesɛa mazer, maruz, mayer, anezraz, aneṣli. Yeɛni tesɛa 5 cchur, tesɛa 5 wayyuren. I tesɛa tallit-ayin 140 wussan. Qqaren-as tallit uɣellet. Ad nɣellet s wacu ara nidir iwulas nniḍen i d-yeggran. Tanemmirt a Si Fares. Tanemmirt-ik a Dda Karim. A Dda Karim, imi qqimeɣ akka yid-k tiremt, walaɣ d acu d unegraw s ubukran i d-turiḍ, ufiɣ-t yemgarad mliḥ mliḥ ɣef wagina i nesseqdac akka tura. Yeɛni le calendrier neɣ le vrai calendrier berbère par rapport au calendrier universel, calendrier julien, nessexdam akka. Oui. Ahat yezmer tura nekkni s Izzayriyen neɣ Imaziɣen n Tefriqt Ugafa, nezmer ad nesseqdec anegras-agi-inek? Akka, mačči anegras-inu, anegras n Imaziɣen. Xaṭer leqdic-ayi wwiɣ-t-id ɣer imeksawen, ɣer yemɣaren d temɣarin. 40 iseggasen nekk d anaḍeḥ deg tmurt n Leqbayel s lekmal. A Si Fares, bac ad tesxedmeḍ ayen i d-tufiḍ, tella yiwet lḥaǧa kan. Asmi ara tesɛuḍ ikufan, mkul aqbayli, mkul azzayri, mkul amaziɣ, deg l'Afrique du Nord, mkul yiwen yesɛa ikufan n yirden deg uxxam-is, yezmer ad iɛic mebla leɛnaya n leǧnas, ass-nni le calendrier ay yezmer ad t-yessexdem. Qqaren-as s teqbaylit, win i k-irnan irna-k. Ma ur tezmireḍ i lɛum, eǧǧ wiṭnin ad k-id-selken. Ma ur tezmireḍ i tyuga, eǧǧ widak ara k-ikerzen. Ma ur tezmireḍ i wawal, eǧǧ afṣil ad k-d-imeslay. Ma ur tezmireḍ i teẓgi, ddem taɛekkazt tɛekzeḍ ɣer medden. D aya kan. Tanemmirt-ik tameqqrant a Dda. Tanemmirt tameqqrant. Kra widak i d-ittwalin tavidyut-ayini, buddeɣ-awen sser d liser. Ur d-yenni ara Karim Ccix, nnan-d imeksawen. Tura kunwi, meyyzet. Wwiɣ-awen ayen illan d leqdic aḥeqqani qbel talalit n Sidna Ɛisa. Mačči d asebdeɛ i d-sbedɛeɣ, ur d-snulfaɣ, d ayen i d-nnan yemɣaren, timɣarin, d imeksawen, deg Tmazɣa s lekmal, deg la Berbérie s lekmal, tamurt n Leqbayel s lekmal. Lehna d talwit, yal yiwen aqerru-s deg tcacit-is. Ad ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt-ik.